Nou bilten nouvel pour sa Dimans le 11 Novanm. Bonswar e byenveni. Nou vwar bann gran tit sa bilten. Ozordi, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour komemor 100 an larmistis e Prezidan Danny Faure i an se moman Lafrans, Paris, lo lenvitasyon Prezidan Emmanuel Macron, kot i pe asiste louvertir ofisyel en forum lape. Lazans Servis Lasante i ankor pe travay lo bann modalite pour enplimant peyman pour bann preskripsyon medikal ki pou pran lefe apartir lannen prosenn. An Mars lannen prosenn, SPTC pou aret ofer servis bis prive. E swivan eleksyon prezidansyel Madagaskar, Prezidan Hery Rajaonarimampianina, ki pe debout pour en dezyenm manda o pouvwar, i fer konplent iregilarite elektoral. Nouvel an detay aprezan. Ozordi, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour komemor 100 an larmistis. Sa i dat ki Lalmanny e tou bann pei dan Premye Lager Mondyal ti sinyen lakor pour termin sa konfli le 11 Novanm, 11 er bomaten. Vi ki le 11 Novanm in osi tonm en Dimans, alors, Remembrance Day, lazournen ki rann omaz sa plis ki 300 Seselwa ki ti partisip dan Premye e Dezyenm Ger Mondyal, in osi fer ozordi. Normalman, Remembrance Day i fer tou le premye Dimans apre larmistis. Premye Lager Mondyal en levennman ki ti ravaz lemonn plis ki 100 an pase pour omwen 4 an. Sa lager ti konmanse an 1914 e terminen an 1918. 11yenm zour, 11yenm mwan, 11 er bomaten, vedir le 11 Novanm, 11 er bomaten, tou zarm ti bese, kannon ti aret pete e Premye Lager Mondyal ti arete. Sa i dat an 1918 ki Lalmanny e tou bann pei dan Premye Lager Mondyal ti siny lakor larmistis pour termin sa konfli. Malgre ki lager ti arete, en bon nouvel pour lemonn, me sa lager ti'n kout lavi plis ki 16 milyon dimoun, konbatan konman sivilyen, sa ti enkli omwen 300 Seselwa ki pa'n zanmen retournen. Zot in al donn sipor larme Britanik ki ti pe koloniz Sesel sa letan. Zot non in ganny enskri lo senotaf, sa striktir an marb dan simityer Mont Fleuri, ansanm avek non bann ki'n servi dan Dezyenm Lager Mondyal. Parey toulezan, bann o zofisye dan gouvernman, manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik, fanmir bann solda veteran e lezot dimoun ti ralye kot senotaf bomaten pour en seremoni an memwar bann Seselwa ki'n perdi zot lavi dan Lager Mondyal. Vi ki le 11 Novanm in osi tonm en Dimans, alors Remembrance Day, lazournen ki rann omaz sa plis ki 300 Seselwa ki ti partisip dan Premye e Dezyenm Ger Mondyal, in osi fer ozordi ansanm avek larmistis. Normalman, Remembrance Day i fer tou le premye Dimans apre larmistis. Seremoni ti konmans avek en refleksyon spirityel par pret Anglikan Danny Elizabeth e dyak Louis Agatine. Accept their sacrifice and let it not be in vain that they made this supreme sacrifice. Ozordi, zour larmistis, nou konfye dan ou lanmen tou sa ki'n perdi zot lavi dan tou lager. Beni nou bann ex-servicemen, solda, tou sa ki dan tou lafors defans. Fer ki vre lape i ava renyen dan lemonn. Tyermenn Komite Lorganizasyon bann aktivite pour komemor larmistis, Roy Fonseka, ti retras listwar Premye Lager Mondyal. I dir ki malgre lakor larmistis in sinyen 100 an pase, in annan en Dezyenm Lager Mondyal e ozordi i ankor annan konfli dan lemonn. I ti azoute ki an plis ki bann lager antre pei, sirtou dan Mwayen Oryan, i osi annan bann lager komers kot setaki pe enpoz sanksyon lo lezot pei. In dir ki fodre zanmen bann pei, enkli Sesel, ki depan lo lenportasyon, i ferm lizye lo la, akoz nou pa konnen kwa ankor ki kapab arive. We have conflicts across the Middle East that have now lasted four times that of the First World War. Nations within Europe or the Middle East and the Baltic struggle to make sense of where they ought to be. A changing Europe is in progress and the world looks on. Admittedly, there is no declared build-up towards a call to a world war, But it is not a moment where we can drop our guard. We cannot be insensitive to the importance of continued connectivity to our global and regional partners and of our food security threat should we incur any disruption in our sealing approaches. 11 er bomaten, ti sa moman kot 2 minit silans ti ganny obzerve pour rann omaz nou bann veteran solda, swivi par depoz kouronn kot senotaf. Bann kouronn dekore avek fler popi, en fler ki malgre lager dan was Lerop, i ti kontinyelman pouse. I osi ganny vwar konman en senbol lespwar. Sa bann kouronn i an memwar sa omwen 300 Seselwa ki pa'n zanmen retournen, me ki'n donn zot lavi pour ki lape i rennyen dan lemonn. Sepandan, Lafrans, Prezidan Danny Faure ti parmi bann sef deta e gouvernman sorti dan plizyer pei atraver lemonn ki ti asiste seremoni pour komemor larmistis ozordi. E konman parti sa komemorasyon, ti osi annan en forum lape ki Prezidan Franse Emmanuel Macron ti'n organize e ki Prezidan Faure in osi asiste avan ki i retourn dan lofis demen. Dirizan sorti en pe partou dan lemonn ti Pari ozordi, le 11 Novanm, a lenvitasyon Prezidan Franse Emmanuel Macron pour komemor larmistis e osi asiste forum lape. Prezidan Danny Faure ti parmi sa anviron 70 sef deta, reprezantan bann rwayonm e premye minis ki ti'n vin Pari pour sa levennman. Sa seremoni ki ti dirize par Prezidan Macron ti deroul kot Arc de Triomphe. Ozordi i fer 100 an depi ki Premye Lager Mondyal ti terminen, apre ki bann pei ki ti an ger ti siny en lakor dan norles Lafrans. Le 11 novembre 1918, à 11 heures du matin, il y a 100 ans, jour pour jour, heure pour heure, à Paris comme dans toute la France, les clairons ont retenti et les cloches de toutes les églises ont sonné. C'était l'armistice. Sa seremoni ti pour rann omaz sa plizyer milyon solda ki ti sakrifye zot lavi pandan Premye Lager Mondyal, enn bann konfli pli sanglan dan listwar lemonn. L'humanité s'était enfoncée dans le labyrinthe hideux d'affrontements sans merci, dans un enfer qui engloutit tous les combattants, de quelque côté qu'ils soient, de quelque nationalité qu'ils soient. Dès le lendemain, dès le lendemain de l'armistice, commença le funèbre décompte des morts, des blessés, des mutilés, des disparus. Me sa lape ki larmistis ti anmennen pa ti dire, akoz 20 an pli tar, bann Alman Nazi ti anvair bann pei ki bord avek Lalmanny, ki ti deklans Dezyenm Lager Mondyal. Me par kont, lager ozordi i ankor pe ravaz plizyer pei dan diferan kwen lemonn, kot an rezilta en kantite dimoun pe perdi lavi e viv dan lasoufrans ek laterer. E sa forum lape ki Prezidan Macron in inisye e anmenn ansanm dirizan bann pei, lorganizasyon enternasyonal e sosyete sivil, i annan pour bi reviv gouvernans kolektiv, kooperasyon enternasyonal e pour ranforsi bann lenstitisyon dan konteks global aktyel. Des idéologies nouvelles manipulent des religions, prônent un obscurantisme contagieux. L'histoire menace, parfois, de reprendre son cours tragique et de compromettre notre héritage de paix que nous croyions avoir définitivement scellé du sang de nos ancêtres. Faisons, une fois de plus, ce serment des nations de placer la paix plus haut que tout, car nous en connaissons le prix, nous en savons le poids, nous en savons les exigences. Nous tous, ici, dirigeants politiques, nous devons, en ce 11 novembre 2018, réaffirmer devant nos peuples notre véritable, notre immense responsabilité, celle de transmettre à nos enfants le monde dont les générations d'avant ont rêvé. Forum Lape Paris i en linisyativ ki enkli proze ki pou ede amelyor gouvernans atraver lemonn dan senk sekter kle. Sa i lape, sekirite, lanvironnman, devlopman, nouvo teknolozi e lekonomi enklisiv. Parey Minis responsab pour Finans ti'n anonse dan son diskour bidze pour 2019, sa ti Lendi pase, apartir premye kar lannen prosenn, serten kategori pasyan ki al kot bann klinik e sant lasante piblik atraver pei pou bezwen pey sa ki apel en prescription fee pour zot kapab ganny zot latizann. Sef Egzekitif Lotorite Servis Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki sa nouvo mezir pou mars ansanm avek zot sistenm lenformasyon medikal ki osi ekspekte antre an fors boner lannen prosenn. Lazans Servis Lasante i dir ki zot ankor pe konsevwar en fason ki pli pratik pour enplimant sa peyman. Lazans Servis Lasante i dir ki an mwayenn zot donn 400 000 preskripsyon pour latizann par an atraver pei. Ziska ler sa bann preskripsyon, parey leka pour tou lezot servis ki Minister Lasante i ofer, ti gratwit. Me apartir lannen prosenn, si ou pa en zanfan, ou pa en etidyan oubyen pansyonner, e ou pa pe raport dan klinik ou sant lasante pour tretman en maladi kronik, ou pou bezwen peye pour ou preskripsyon. Sa peyman preskripsyon pou ganny zere dan tou bann fasilite lasante ki donn latizann, enkli bann klinik spesyalis kot Lopital Sesel. Prosedir pa ankor ganny konfirmen, nou pe travay lo ki mannyer nou pou enplimant sa, me wi, zis avan ou anmas ou latizann, ou pou'n pey ou preskripsyon. Sa i vedir dan sa ka, si en dimoun ki annan malez, ki pa bezwen preskripsyon, pa bezwen latizann, sa dimoun i pa pou peye. Sa fee i pou apply zis letan ou ganny en preskripsyon. Si ou'n vwar en dokter, dokter i donn ou en advice, fer fizyo, donn ou en pe counselling, e oubyen in deza vwar ou avan, epi in revwar ou pour get ou progre, ou pa pou peye en prescription fee. Sa prescription fee i apply zis letan ou pou ganny en prescription ki ou pou al avek kot farmasi pour kolekte ou latizann. Dokter Louange toudmenm fer kler ki sa peyman preskripsyon pa vedir ki sa pasyan pou pe peye pour son latizann. Pasyan ki deza pe trete pour bann maladi kronik parey tansyon, dyabet ek kanser, zot, zot pa pou bezwen peye pour sa bann tretman. Sa i vedir sa menm dimoun, menm si i annan maladi kronik li, selman zour i vin ek en maladi ki pa kronik, i pou peye. Wi, si i pou vwar en dokter ki relye avek en maladi ki pa sa maladi kronik, sa osi pou apply. E selman i annan ankor bann diskisyon, nou pa ankor konfirmen egzakteman ki group ki pou peye, ki group ankor pa peye. Sa nou bezwen asize, defini avan ki nou lans sa, nou enplimant sa. E nou pe mazinen enplimant sa dan premye quarter 2019. Sa 25 roupi in ganny kalkile par bann ekonomis kot Minister Finans. E tou sa bann larzan pou al dan Consolidated Fund gouvernman. Sef Egzekitif Lazans Servis Lasante i dir ki annan diferan model administratif ki zot kapab adopte pour zot kolekte, zer sa larzan dan bann klinik e sant lasante. Me aktyelman zot ankor pe fer preparasyon e diskisyon pour swazir en model ki apropriye pour Sesel. E basically, lobzektif pour sa prescription fee, i pour redwir labi lo medikaman. Akoz nou'n vwar ki annan dimoun ki vin dan en sant lasante ozordi, apre i al dan en lot sant lasante 2 zour, 3 zour pli tar, i ganny medikaman e i pa servi. I annan en kantite labi ki pe arive. E sa i en fason pour kontrol sa, pour redwir sa gaspiyaz. Enn bann benefis ki nou vwar i sa pasyan i pou pran ownership of sa tretman, i pou war valer sa tretman ki pe gannyen. E sa i osi ede pour zot tretman, pour zot kapab pran zot tretman serye. Lazans Servis Lasante pe osi anvizaze pour fer lenplimantasyon sa peyman vin an fors, anmenmtan avek zot sistenm lenformasyon medikal. I a vin pli fasil pour nou zere. Akoz avek Health Information System, tou pasyan ki pou vin rod en servis dan nou bann fasilite, zot bezwen anrezistre. e i pou pli fasil pour nou kapab, de ki en pasyan i anrezistre, i al vwar dokter, i ganny en preskripsyon, tousala i pou elektronik, e son bill, konman pour prescription fee, i a vini osi, i ava peye pour li al ganny son preskripsyon, son bann medikaman. So, sa, nou plan i pour met sa ansanm. I a vin pli fasil pour nou kapab zere. E Dokter Louange i dir ki ansanm avek Minister Finans, zot pou bezwen deside ki mannyer pour adres bann diferan defi e evantyalite ki kapab prezante fas a sa prescription fee, tel ki dan bann ka irzan, lezot pasyan ki travers klinik san larzan, lafason ki preskripsyon pour pasyan ki ganny desarze lo ward pou marse, parmi lezot ankor. An Mars lannen prosenn, SPTC pou aret ofer servis bis prive, me plito ofer sa biznes avek bann drayver ki'n travay avek zot pandan bokou lannen e ki'n fer sa bann kours kontra. Sa bann travayer pou ganny sans aste sa bann bis e konmans zot prop biznes pour ofer servis transportasyon prive. Depi 1977, ler SPTC ti ouver, i ti pe ofer servis bis prive. E sa in toultan permet li pour fer en pe larzan an plis ki i bezwen pour soutenir son servis. Sa ti entansifye avek kreasyon lakonpannyen Highlander anba SPTC dan bann lannen 1980, sirtou pour al sers travayer lotel e transport dimoun pour al lanterman, ki i ankor pe fer ozordi. Pandan sa bann dernyen lannen, SPTC pe osi transport dimoun pour bann levennman spesyal partou kot bann dimoun i demann zot servis. Depi 2013, operater bann pti bis in fer konplent avek Komisyon Komers Zis, FTC, ki SPTC pe pran bann kontra ki dapre zot pa ti zis. FTC ti fer zot evalyasyon e demann SPTC pour antreprann serten prosedir konsernan kontra. Boner sa lannen ankor, bann operater pti bis in konplent avek Ombudsman lo sa size. E boner sa semenn, Konsey Minis ti aprouv desizyon pour SPTC sorti dan biznes kontra. Sekreter Prensipal pour Departman Transpor lo Later, Msye Patrick Andre, i dir ki apartir Mars lannen prosenn, SPTC pou aret ofer sa servis kontra. Depi ler nou ti ganny sa premye konplent an 2013, nou ti diskit avek SPTC pour ki SPTC i vwar son loperasyon kontra e konmans sa prosesis pour zot sorti dan kontra e les sa avek bann omnibus operators. E nou'n vwar pour dir SPTC ti annan 100% bann kontra an 2013, e konmansman sa lannen, SPTC ti annan apepre zis 5%. Dan sa 100% kontra, i ti pe operate zis 5% kontra, e sa ti involve zis trwa lakonpannyen. Si mon kapab mansyonnen, i annan Four Seasons, IOT, avek Intelvision. An mwayenn, SPTC ti pe fer 20 milyon roupi par an avek sa bann kontra. Depi Zanvye sa lannen ziska la, SPTC in fer 14 milyon roupi. Zot annan 34 travayer ki enplike direkteman dan sa servis, e parmi 31 drayver. SPTC pe servi 35 bis pour sa servis. Sa i plizoumwen bann pti bis 15 seat ek bann mwayen bis ki ti pe ganny servi plis pour lanterman. Depite Sef Egzekitif SPTC, Msye Maxwell Julie, i dir ki 20 milyon roupi i en gro pert pour SPTC, e zot pou bezwen rod lezot mwayen pour ranmas larzan, e an se moman zot pa ankor desid lo en plan mannyer pour fer sa. Me ki pou arive avek sa 34 travayer? Msye Julie i dir ki SPTC in koz avek sa group travayer lo sa size. Zot pa pou perdi zot travay, si ou le, e zot pou annan opsyon. Premye opsyon, se ki nou kapab abzorb zot tou dan servis piblik ki nou pe ofer. Akoz ou konnen nou ti annan sa problenm en pti pe mankman drayver, so nou kapab abzorb zot tou. Me selman i annan en lot opsyon osi, kot zot pe ganny sa posibilite pour zot kapab kree zot prop konpannyen, si zot le kontinyen fer sa travay ki zot in fer pour en bon pe letan, ki serten zot in devlop serten ladmirasyon, lapresyasyon pour sa, zot a kapab ganny sa opsyon, zot kree zot konpannyen, e apre zot a kapab, si ou le, donn sa servis lo en nivo konpletman separe, retire avek SPTC. I annan desizyon ki'n ganny pran pour ki SPTC i kapab vann zot serten sa bann asset ki zot ti pe servi, ki a permet zot kapab, si ou le, konmanse. E obviously, pour en pe letan, nou pou donn zot serten sipor administratif, etsetera, ziska ler zot debout lo zot de lipye. Sa bann bis ki SPTC pou vann avek son bann travayer kontra, i pou bann bis ki SPTC in aste li menm, me non pa bann ki'n gannyen konman donasyon. Msye Julie i dir ki sa 20 milyon roupi ti pe soutenir sa servis bis prive an peyan bann fre loperasyon ki osi enkli saler sa 34 travayer ki ti pe travay avek sa servis kontra prive. Me letan zot tir tou bann depans, zot pa ti pe fer en gran profi. Me eski sa pert finansyel pou afekte pri bis lannen prosenn? Non. Pou napa sanzman lo pri bis pour lannen prosenn. Msye Julie i dir ki letan desizyon ti ganny pran, bidze ti'n fini al devan Lasanble. Lefet ki gouvernman i abitye sibvansyonn SPTC pour kouver son bann depans e asire ki pri bis i reste ba, plis diskisyon pou bezwen ganny fer ant SPTC ek gouvernman pour vwar si zot pou bezwen plis lasistans. E dan lepase, SPTC ti annan lentansyon les sekter prive fer bann larout segonder, sirtou kot zot bann bis pa kapab pase. Sekreter prensipal pour Departman Transpor lo Later, Patrick André, in dir ki zot pe kontinyen sa konsiltasyon avek operater bann pti bis. Nou'n deza met devan zot chairman ki i annan sa loportinite pour zot osi fer sa bann, ofer sa servis piblik, sirtou lo bann pti larout. Me ziska konmela nou pa'n ganny en desizyon ferm avek bann operater, omnibus operators, pour zot partisip fully ladan. Akoz i metodolozi pour servi dan sa bann pratik, nou bezwen get li byen. So, si zot, en fwa ki zot dir ek nou, nou pare pour nou partisipe, then nou kapab asiz ansanm pour nou get sa lot letap, ki mannyer pour ou kapab entegre avek sitiasyon. Lapolis in raporte ki sa loperasyon ki ti pe fer ansanm avek gard lakot pour rod en zonm ki son loto ti ganny vwar pe flote dan lanmer Pti Barbarons Anse Boileau bomaten in terminen tar apremidi. Sa apre ki sa zonm, aze 38 an, in ganny retrouve sen e sof kot lakaz son frer ki sa letan ti pe donn gard lanmer rod li. Lapolis in dir ki zot ti ganny rapor lo sa lensidan avan 8 er bomaten. Sa loto in fini ganny retire dan lanmer depi bomaten e lapolis pe kontinyen son lanket dan sa lensidan. Lapolis in osi raporte ki en zonm ki reste La Misère in admit dan unit swen entansif apre ki ti'n ganny ranmase Belonie Vandredi swar. Rapor sa lensidan ti ganny fer par zofisye medikal lopital Sesel yer bomaten. En lanket pe ganny fer dan sa ka. Bann manm Lasanble Nasyonal pou zwenn demen pour kontinyen deba lo Bidze 2019. E Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, pou dan Lasanble pour reponn kestyon bann manm. Nou retourn lo en nouvel nasyonal, lekol Baie Lazare i ganyan konpetisyon sanson organize par Lenstiti Devlopman pour Petite Enfance, IECD. Sa konpetisyon in baze lo tenm nasyonal sa lannen ki Sesel, mon pei beni. E sa konpetisyon ti fer ozordi kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa konpetisyon ti pour bann zanfan aze 4 a 7 an e ti annan partisipasyon plizyer lekol Leta lo Mahé, Praslin ek La Digue e osi lekol Independence. E lekol Baie Lazare ti parmi sa 11 lekol. Zot in vin avek zot sanson Benediksyon en Paradi Inik. Sete zot ansenyan lanmizik, Sir Oliver Adelaide, ki'n ekri sa sanson avek led bann zanfan. Nou bann zanfan in ganny premye pri akoz konfidans, practice, practice, nou practice bokou. Nou'n fer bokou repetisyon. Repetisyon i enportan pour sa la sirtou. Bann zanfan lekol Baie Lazare ti tre zwaye ki zot in gannyen ozordi. Nou lekol in sorti dan premye. Prezan, mon santi mwan happy. Mon pa ti expect nou pou sorti premye. Mon kontan ozordi nou'n gannyen. Apard Gran Pri, lekol Baie Lazare in osi ganyan pri swa piblik. Lekol Cascade in pran dezyenm plas avek zot sanson Mon Pei. E lekol Grand Anse Praslin in pran trwazyenm pri, zot sanson ti entitile Sesel nou zoli pti pei. Sa konpetisyon sanson i parmi bann aktivite ki Lenstiti Devlopman Petite Enfance, IECD, in organize pour ankouraz bann zanfan pour mazin plis lo tenm nasyonal. Ti lans li an Zen, e bann lekol in ganny tou bann lenformasyon, nou ti devlop en gid pour bann lekol, nou'n fer formasyon pour bann music teachers. Akoz nou'n anvi konmsi ki sa lannen zanfan i vreman reflesir en pti pe lo sa tenm Sesel mon pei beni, akoz i en tenm ase vast. E nou pa ti tro anvi ki zanfan toultan zot sant lo lanmer, labote, lanvironnman, nou ti anvi konmsi ki zot reflesir en pti pe pli profon. Annou vwar osi bann lezot laspe osi ki antre dan sa tenm ki zot kapab eksprim zot lo la. Ti annan en bon nonm dimoun ki ti'n vin regard sa konpetisyon ozordi. Konpetisyon annefe ti vreman eksitan e nou war bann manmay in byen sante pour zot laz ki zot annan. Mon war konpetisyon byen, byen nice, yes. Konpetisyon zot in byen fer, selman zis annan en keksoz ki mon pa kontan, parey lasal. Be lasal La Digue ek Praslin pa pou zanmen gannyen lasal. Akoz zot napa bann partisipan ki vini. Toultan savedir sa pri pou reste Mahé. Mon satisfe akoz mon kontan mon pti zanfan ki'n partisipe, e tou lezot in vin kot lakaz in sante, in sante. Nou'n donn li lanmen sante, nou'n praktis, mon fyer ozordi, ki ozordi Baie Lazare in sorti premye. E osi, tou zanfan ki'n partisip dan sa konpetisyon ozordi in ganny en sertifika partisipasyon. Nou bilten i terminen pour ozordi. Annou vwar bann gran tit en dernyen fwa. Ozordi, Sesel i zwenn avek larestan lemonn pour komemor 100 an larmistis e Prezidan Danny Faure i an se moman Lafrans, Paris, lo lenvitasyon Prezidan Emmanuel Macron, kot i pe asiste louvertir ofisyel en forum lape. Lazans Servis Lasante i ankor pe travay lo bann modalite pour enplimant peyman pour bann preskripsyon medikal ki pou pran lefe apartir lannen prosenn. An Mars lannen prosenn, SPTC pou aret ofer servis bis prive. E swivan eleksyon prezidansyel Madagaskar, Prezidan Hery Rajaonarimampianina ki pe debout pour en dezyenm manda o pouvwar, i fer konplent iregilarite dan eleksyon. Vwala, sa ti nou bilten pour ozordi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Ziska laprosenn fwa.